Uriani tuhata di bagasan mingguta sadarion di jauh do tuhita ganup marsada-sada asa marhiras ni roha hita makkatahon kasitongan agar semua orang percaya kepada Tuhan memiliki keberanian untuk menyampaikan kebenaran. Alai anggo hasitongan na idokon na disodang apalah hasitongan ni hita hazol maon. Alai kon hasitongan marujahat tuhatan ni debatado. Hasitongan ni dasorhot tuhatan ni tuhatai aliteya tu teu. Daidada hasitongan ni hazol maon ala hasitongan ni hazol maon tetap boy relatif. Ala yang gohatan itu hatta taha persyai apalaima hasitongan na mutlak kebenaran yang positif yang tidak dapat ditawar-tawar oleh apapun. Hamuna kada mangdo dainang memang daksay mura makkatahon na sitongon. Boydo hita gaybe sisugo. Alai sotung gaybe taripu molo sotahatahon na sitong gaybe ullo morohani zolma maradopun hita. Molo sipata pe hobbar tulo manduhan sasahalak tadok hata na sositong hape hirana sosok turohana layang gua para di roha perbagasan diurak ni ate-ate sasitonga didokgo tukso sumaddo na binahin di bagasa turpuk taon di pasunggul hordo pangalahon ni si Johannes ipedang hasitongan ni si Johannes sendiri alai kon hasitongan ni hatan debatado di bagasa Jesus Kristus song natazaha di trupuk ton naking kudang akka pangatusion na maragam na sala taringot tu Jesus na madok sare siya panurirang manangadong madok ulo ni si Johannes nang diginotap mi si Herodisihian mangulum se sudah nai dangadong nasitong iban na di patujulo ni trupuk taon Jesusido anggo bona ni hasitongan bona ni hatigoran marujahan tuhata ni debata alai jonok tu hasitongan ni dihatahon si Johannes padido tu si Herodes sada hasitongan marujahat tuhatan debata nanidok nga dang jadi diho anggi borumi melolaw zorohata tuhabata hota molomodik sada hahaduli boydo nang di budayatra patriarhal nazulu songon nang di Jahudion makapi akang Brunei alai moloadong sada anggidoli modding tungdu sanabulod do molo sada hahaduli laho padono dirina tu anggi boruna apalagi sapur tu anggi boruna dosa naso termaafkan marujahan tuhatan debata lububi di badan narod ibad dodok si Johannes padiri tu si Herodias ala dilakup ibana anggi boruna imasi Herodiason Aisa amado si Herodes Antipason doho si Filipus angginai
inatan si Pilupuson, ima margoar si Herodias, ima nani lakup ni Raja Herodison, ubadidok perdosa bulun do ibana, dan jadi diho anggi boruni. Dan apala do tu penghai tatta di budaya Batak, muladong anggi doli namording, anggo anggi borunai ikko jowon na doi among hahadulinai. Sikak ni among nga doi, sikak ni bapak nga do hahadulinai. Alanido sa sitong nga ikor rajuman ni si Herodes doi son, si Herodias son boruna. Jalay ikor rajuman ni si Herodias yodonyan nang si Herodes songon amana. Hape ro si Herodes mangalakup ibana tu si Herodias anggi borune. Au sendiri mololau tu huta kamanginang ala holas sepuran nami doi huta memang sukaro pakelalan bongot tujabuni anggi boru. Apalagi dong borhat akka ama doa idana tua-tuai. Ada rasa sungkan yang besar. Jadi tok subuh itu huwayakon songod dia ma si Herodes Antipason mangalap anggi boruna namar goar si Herodias. Hata hati tongan hati koran na idok ngirad si Yohanes Matubana dan jadi diho anggi boru. Alay memang melulung salah zolma, melulung marzahat ibana dangolo di paingot, ape say luluan na dodalan, laho manutupi hama magona. Idahamu majo nakingamang tikin na marbelang tahun si Herodison. Ijo ibana ma doho baruna si Salome tubuh ni si Pilipuson, doho takadongan na raja do akasoldadu. Marhusi masih Herodiason tu boruna ahadi pangidong ima ulu ni si Johan tanga pala bino tumang nah lapatan liban pola ulu naon nang magoro perasaan ni si Herodiason nang mate doi pakilalana alay alam mohot mirohana di si paingot na pinasahan ni si Johannes tu ibana doho tu anggi barunai iban na polaikon ulu ni si Johannes di pangidu iban. Alaya pesanan seorang ibu, kalau memang ada sakit hati seorang ibu kepada orang lain, tidak usah libatkan anakmu menjadi pewaris kejahatan seperti Herodias ini. Lalu tu bagasar roha alaido diturpuk tahun jauh-jauh makatahon hasitongan. Naing gabe bolok koloni si Herodiason na sositong nanido ni si Johannes Padidion. Ala nang di budaya ni Yahudi dunia Timur Tengah Palestina tong mirip tuhita habatahon na zolo adora sotol has dope barita na uli anggo ulu ni zolmaon melomasa aka perbudakan boy doi ponggolon jalabahenom may tukol-tukol ni balatu ni jabu patuduhon babu do zolma na ni ponggol ulu naon dang si haposan hatanion dak si haporseaan hatani zolma si songonon jalaima pangalahon ni si Herodiason molodung rola teni roha sahat tu nama ruzung klimaks sahat tu nama munu iban natuk so si pelihara do akalateon di bagasang ngudutta ay namar lateni roha ro si Kain marnida anggina si Habil ala tumigor uak mi lopalopana
pola pirrohana mamunu angginai. Alalate ni rohano si Ruben dohot akanggina mernida hasurungan ni si Joseph na memiliki visi yang lebih dohot holong ni rohani amanah tuibana gabe dia tong masih Josephon menghambat karir ni akahana dungi ikon jualum maun ikon gadisum maun ikon na yang pamateom maun jala pamasukot tu sumur na bagas asala semate di siban. Nege taingot nang di habatahot na zulu yak kamangate. Molodong uluni zolmanin na uluni babu tabba uluna diak kabalatu ngijamuna gebe hirana orang-orang hebat mon. Ala memiliki gudang ulun yakka babu. Si Herodias soppe tarsonido. Unang gawe hasitongan nan dok ngisi Johanneson tu Raja Herodes dohot tuibana tagonan dipangido ulunai diponggol asa doholon ni halak dang sitong HP nan dok ngisi Johannes Padidio hamunak kadamang dohot dainang molo barulang tahun si Herodes sa sitonggan na nakasilas ni roha manya benon na tuak kadongan na tu keluarga na dohot tu boruna alayang ulang tahun ni si Herodes Antipas dison mabahen puas rohanya kana torop marhite-hite na mga loy pangiruan ni si Salome boru ni si Herodias. Ulang tahun ni si Herodeson mencederai anak-anak gadis seperti Salome. Ulang tahun ni si Herodeson mencederai sikap ni si Herodias laho bapuat son mohok mirohana merhiti-hiti na bangido ponggolon ulu ni si Johannes. Iubayak ko manwaing molo sudihita hakabi piraw mangunon mabapista ulang tahun na ba tukso si teruod don ni bain ni si Herodeson. Ikon naka lulupulup las ni roha man yan si patupaon molo dung marpesta ujuk-ujua panganan marulang tahun iba balik songon na binahin ni Raja Herodes. Buidora rajumat itu akka mutilasi na masan waing na mamonggol uluna mamonggol pakna mamonggol tangan niya kana toras na pe bukti-bukti dendam yang tidak dapat dikontrol. Ela doh late na mamulin naikon si otapan nihita akan na persea di wata. Hamunak kadamang dohot dainang sa sitong anak ng tasahado di turpuk taon di ayat 20 nakpeposihatan ni si Johannes Padidion tu si Herodes alayang go di bagasar rohana di parhatopok do sitong go si Johannes Padidion tigor do rohana botor do pangalahona. Bahkan mulai begay bana jamitan ni si Johanneson boha-boha dorohan ni si Herodeson jala di halomohod do totong sa sitong nga jamitana alay nunga sopol pamanganna nunga dihutam pamanganna ala ni dosana mangalakop si Herodiason. Dangi boto ibana be madok na sitongi sitong holad bagasar roha na masitong alayang go di parhatopo daung be ala nunga mardusa ibana nunga dihutam pamanganna nunga disopol pamanganna dang buy be ibana madok na sitongi sitong
Bahkan tiki dipangido si Salome berunai uluni si Yohanes. Songon ama sa sitong ngay bana. Day kodohonon na ba dak sitong baru pangido amon. Alay dang tarbahin ni bana be maddohi. Ala nunga digolom ibana sa dasisihat sitongan si Yohanes. Alay tong dang boy ba na morot. Siyan boruna dohot si Herodias nang ni lakup naon. Memang melorong dua nilai na tagolom di nguluon, maulo hita makatahon na sitong. Dua nilai na sa di POP. Hape ang guhatan ito hatan niya maldok, molo olo, dok maolo, molo dang, dok ma, dang. Katakanlah yang jahat itu jahat, yang benar itu benar. Di Yakobus 4 ayat 10 hamunak kadamang doho dainang dipaingo dohita. Molo diboto sasahala madok na sitong, hape dangolo ibana mangulahuni perdusa. Kalau kita mengetahui mana yang benar sesuai dengan firman, tetapi kita tidak mau mengakui sekaligus melakukan yang benar itu, maka sesungguhnya kita adalah orang yang berdosa. Molohola maboto dohita. Hape dak taulahon perdosa dotong sa sitong ngahita disi. Diba ini hamu akadamang dohot dainang molodung di luas debata hita makatahon hasitongan maddo na sitong tumangihon hasitongan maruzah tuhatan debata naing laos ihut mainyan ulahonota toruconota di sedok panggun miton ni ngoluta si gadupare. Tuaka ama saita padao akan na merjaji-jaji mamurahu maradopon akayanakon songo si Herodes tu baru naon aha peri pangidoho ninna ibana ala holan na nang mangoloy hisap pisap mirohana do hisap pisap ni rohani si Herodias do ubahen di do ibana marwari do merjaji aha peri pangidoho garis satonga sian harajau kini pangidoho lehonok kudu itu. Ini mengingatkan kita para bapak-bapak di tengah zaman ini agar kita kalau berjanji jangan sekedar berjanji hanya untuk memuaskan hawa nafsu istri atau hawa nafsu dari anak, tetapi terutama ialah janji-janji kita itu demi memuliakan nama Tuhan. Songoni doa kajajinya karena prosea sukutonota halomuan nirohan de batadoi manang dang. Unang gabi torucon mangoloi jazina hapenung ngamaralo tu hatani debata. Akka ina pe disunggul do merhite-hite turpuk taon. Asa tahu sip pomma. Akka husip-husip na dinggan. Husip-husip na uli. Tuaka na kota do baruta. Sayunang arong husip-husip ni songos si Herodias yon. Madok tu amana. Pangido media ulu nisi Tuhan. Berbahaya pesanan-pesanan ibu kepada anak kalau dihantar digerakkan oleh dengki dan kebencian, bukan hanya ibu atau istrinya yang hancur masa depannya, tapi juga anak yang telah diberikan oleh Tuhan. Ini hamu majo polos ni si Salome. Ini pertanda bahwa Salome ini sebetulnya sangat polos. Bahkan dia pun tidak memberikan usul sendiri apa yang dia minta kepada ayahnya Herodes. Tapi dia lebih sayang kepada mamanya
dia tanya, aha masih pangidok. Ada dana hope, nungatong sopol pamanganna, sukot parnidana, marnida moho mirohani inana. Madok, calo media uluni si Johannes nina, las doho nang ibana tong mangido uluni si Johannes. Apa maksudnya ini Bapak Ibu? Anak yang polos, kalau diberikan pengajaran kepada oleh orang tua, anak ini siap menerima. Kalau dia siap menerima apa pesan ibunya, agar Herodes memberi kepala Yohanes, apalagi kalau ibunya memberikan pesan-pesan yang baik, pastilah juga Salome akan segera melakukan itu di hadapan Tuhan. Hamunak kadamang dohot dainang di jauh batahi tadi bagasa minggu sedarion marhiras ni roha makatahon hasitongan. Alai sotunggay betapa balik di hati Indonesia ikon tabain rumusan biasakan yang benar, bukan benarkan kebiasaan. Tapa somal makatahon hasitongan. Unang mata pasitong sitong aka hasomalatta. Apalagi aka hasomalan na sumarujahan tuhatani debata. Boydo hita mangulahon hasitongan ini, makataw hasitongan ini, dalahiras rohata pasahatoni, boy. Diba ini tabuka majolo satokin Efesus bidutulu ayat 12. Efesus bidutulu ayat 12. Ada botak kamanginang raptazaha mazolo Efesus 10 ayat 12. Raptazaha tulu ya. Marhite-hite ibana dapat hita hiras niroha doho dalam masuk di bagasar rohana pos namak kaporsiai tulu idok bohal dihita boy marhiras ni roha mangulu jala makataon hasitongani keberanian menyampaikan kebenaran perzulu di bagasan debatado delata yang di dalam na asing padua hodok marrohana pos di debata. Dungina patuluhon makka porsiai iban. Jadi debatado dalatta makatahon na sitongi di bagasa pos ni roha ibana hita makatahon do makalun hasitongani jala di bagasan haporsiaon hita makatahon na sitong. Jai molo burju akan kota ro tamueta di jebu itutuk pitu misalnya nang pajupa dohotita dungi taro kokiat tudak danahon bilang mama enggak di rumah ya hape Roma dak danahon idok kematutamui masuk bu mama ada di sotuk suguro hatta tudak danahon gariada kolas toro hatta ngagabe di picang anak kotaon hita ala lido ibana nasitong di jeburo hita apalagi ba meloropan dita siburia rupanya itu bagas tabi apalagi lambar ulang tahun berpesta gotilok kita dungi Roma pembantu bilang sama Bapak Pendeta inta tu pembantuan mama tidak ada di rumah. Pasorope tahu tu bagas semua asal ma tok-tok kita masih tangyangan marujah tuhatani atta.
Songoni madihamu nama buat danak terdidion. Gudang persazara si putih komuna sian turpuk jamita sadarion. Apakah mungkin Bapak Ibu bisa menangkap dalam bahasa Batak kepada ibu-ibu, waspadailah Herodias ini yang memberikan bisikan-bisikan berbahaya kepada anaknya. Hamu pihak kaama molosala anak komunai unang laus turutuk kamu na salon. Songo si Herodes tu si Salomeo. Alai paingot tamu nasitong marujahat tuhatani debata. Bohabay no muna asadong dihamubuhal marujahat tuhatan debata. Bahkan naringgas merminggu mahamusudi. Doho pertanyaan. Nian mulusan aku bereng ringgas suamu pertanyaan. Naksopola hu bereng pajupabuhi hita. Alai mengantar tu sinantam. Asasian hame metonna. Diboto ibana. Debata mamasu-masu ibana. Merhiti-hiti akka edde, akka tangiang, akka jamita. Sitangi honon nyaka. Danahi. Tuhat tama mamasuhamuna saluna di jakpod debata manang danahi gabi partohap di harazau ni debata saliling dilengna.